¿Alguien me puede explicar por qué están mis cosas en el pasillo y hay una niñata en mi cuarto? Nerea. ¿Qué? Se llama Nerea y ahora ese es su cuarto. Bueno, ha sido un año de mierda, la verdad. Miki, yo quería pedirte perdón. Bueno, pues bienvenidos a la red de acogida y de orientación de organismos singulares, también llamados raros. ¿No viven juntos? ¿Qué va? Perdonen mi impertinencia, pero ¿están ustedes separados? No. Pero no viven juntos. No vivimos juntos. Sería gracioso.